Kuno kwa MBC mulindine Mike Mlongoti kumapoyamba naye miti yake. President Mutharika watsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma lake lithana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo komanso kugwira ntchito za chitukuko zomwe zisinthe miyoyo yawo. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti wayamba kupereka mankhwala atsopano amalungo pofuna kulimbana ndi nthendayi, ndipo bungwe lotolera misonkho la MRA lati likupitirira ndi ndondomeko yolipirira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi wanthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma lake lithana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo komanso kugwira ntchito za chitukuko zomwe zisinthe miyoyo yawo. Profesa Mutharika amayankhula izi kwa wanthu omwe anasonkhana pa chipata cholowera ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, omwe anadzamuchingamira pa ulendo wake wochokera ku chigawo chakumwera komwe anakagwira ntchito zina za boma. Charles Wahara ali ndi ripoti. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa chipata cholowera ku nyumba ya boma ya Kamuzu, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anatsindika kuti boma lake layika ndondomeko zomwe cholinga chake nkuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likumana nawo, kuphatikizapo mafuta ndi kusowa kwa ndalama zakunja. Yamba kukonza dziko lino. Makamala chakudya ayesa chakudya. Palibe amene akudya pakali pano akudya nganyika. Pala akudya nyika. Kabla chiteze. Tonse tikudya katatu. Akanayi. Kofuna kasanu. Chakudya takonza komanso nkhanya mafuta tikonza mana pofika pakulitu mafuta asimona afika komanso za ndalama tikukonza osachedwa pa chuma zimatenga nthawi. Tikuyankhula ndi mabanki osiyanasiyana adziko lapansi kulilaku ku America mukamona ma newspaper tikuyankhula osachedwa pa tigwirizana ndipo ndalama zakunja zibwera koma zimatenga nthawi kuyankhulana kusaina mapepala osiyanasiyana zimatenga nthawi pamene zichitika. Mtsogoleriyu walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzigwira ntchito molimbika, atikamba kuti ndi njira yomwe ikhoza kuthandiza kuti dziko lino lithane ndi mavuto osiyanasiyana. Profesa Mutharika anaonjezanso kuti nkofunikira kuti mabanja adzigwira ntchito molimbika, atikamba kuti njirayi ikhoza kuthandiza kuti mabanja atukuke pa ntchito zachuma. Pa ulendowu omwe anali ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika, mtsogoleriyu watsimikizira anthu mdziko muno kuti moyo wake ndi wathanzi zomwe zikutsutsana ndi mphekesera zomwe zimamveka m'masiku apitawa, kuti iye watuluka mdziko muno ndi kupita kunja ku chipatala kuti akalandire thandizo. Kuti wafa akudwa afa ndiwo. Pali anyaba pena satufuna zabwino. Maso anyaba pe. Nyaba peni mundu osolega mundu wa mbele. Akamena mundu wa masonwa wa mbele. Saona kizabwino. Sawa chizoipa. Dosa wangu na zoipa. Ndi nyaba pyane. Ali mchigawo chakumwera, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anachita zokambirana ndi nthambi zosiyanasiyana zomwe zimawunikira ntchito zachuma komanso kuonetsetsa kuti akweze dziko lino mu ntchito zachitukuko m'magawo osiyanasiyana. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi akubanja anali ndi nthawi yapadera yokumbukira mchimwene wa malemu Profesa Bingwa Mutharika, yemwe anali mtsogoleri wa dziko lino pamwambo umene unachitikira ku mpumulo wa Bata mboma la Thyolo. Charles Wahara, MBC Lilongwe.
Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapempha anthu a maboma a Machinga komanso Balaka kuti akavotere aphungu komanso kansala a chipani cha DPP pa chisankho cha chibwereza chomwe chichitike pa 30 June chaka chino. Profesa Mutharika ayankhula izi pa Phalula m'boma la Balaka pomwe anayima ndi kucheza ndi anthu omwe anasonkhana pamenepo pa ulendo wake opita mu mzinda wa Lilongwe. Beatrice Juma wafika ndi ripoti. Poyankhula pa Phalula, President Mutharika anapempha anthu mchigawo chakummawa kuti akavotera aphungu komanso kansala a chipani cha DPP pa chisankho cha chibwereza chomwe chichitike mwezi wa mawa maboma a Balaka ndi Machinga. Mtsogoleri wa dziko linoyo anathokozanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakummawa a Bright Msaka pothandiza onse omwe akuyimira chipanichi pa chisankho cha chibwerezachi. Mtsogoleri anthu akusikisa lino mwezi unati pasama vota mbili pa last election ipotezi mwaka mbili nati pasama vota obama kuzoka mbili dimi oye komanso pasipokia pati kupera maba election afunga awili komanso kansala mozi ndifuna tonse itenge zimenezo iselinyoni yonse ikhale DPP yonke ndiyosakwa mbili engatwe ndijilase sakutana lephela ndafuna kuti ifeso ndilephele koma ifeso ndilephela yayi ife tikonza zimenezo zonse tikolapasakila pa pamwe tipase nthawi ifetu ndi miyezi 6 tsopano iwo nakhazaka 5 ndikulepha kukonza dziko lino kwa ife ndi miyezi 6 takhoza kudya zosiyanasiyana kukonza mutipase nthawi posakila pa tikonza zimenezo ndipo dziko lidzakhala bwino komanso ambiri ndosanga kwamye kuno kuti dziko lino lili mtendere tsopano sikumenyana sikukhabana anthu onse pa mtendere ndosangala kwambiri kuti dziko lindaufulu tsopano. Ku wodi ya Kanjuli kuchitika chisankho kutsatira imfa yemwe anali kansala a Simplex Diwa pamene ku Machinga Mikoko chisankho chichitika kamba kuti phungu wa dera la Jafari Musa anamwalira. Ku dera la Mulunguzi m'boma la Balaka chisankho chichitika kamba kuti zotsatira za chisankho cha mu Septemba chaka chatha sizinavomerezedwe ndi bwalo la milandu la Supreme. A James Makhumula omwe akuyimira pa mpando wa phungu wa chipani cha DPP ku Mulunguzi anawaonetsanso kwa mtsogoleri wa dziko linoyo komanso anthu amene anasonkhana pa malopa. President Mutharika anatinso ndokondwa kuti anthu tsopano akukhala ndi mtendere osaopa kumenyedwa ndi zikwanje. Mtsogoleri wa dziko linoyo watsimikiziranso anthu mdziko muno kuti wachilimika pokonza chuma cha dziko lino chomwe chinawonongedwa kuti chiyambenso kuyenda bwino ndi kupindulira amalawi onse. Nduna yoona za umoyo ndi ukhondo a Madalitso Waloyi yati boma lili ndi malingaliro onjezera chiwerengero cha azamba ena kuti ntchito za uchembere wabwino zipitirire kuyenda bwino mdziko muno. Iwo analankhula izi ku Mzimba pamwambo okumbukira tsiku la azamba pa dziko lonse lapansi. Chisomo Manda wadza ndi zambiri mulipoteri. Mwambo wa chaka chino okumbukira tsiku la azamba omwe umachitika pa 5 Mei chaka chilichonse pa dziko lonse lapansi mdziko muno unachitikira ku Mzimba. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchoka ku chipatala cha ku Mzimba mpaka komwe kunachitikira mwambo onse pa bwalo lakale la ndege. Poyankhula pa mwambowo nduna ya za umoyo ndi ukhondo a Madalitso Waloyi adati ndokhutira ndi ntchito yotamandika yomwe azamba amagwira mdziko muno ngakhale kuti pali mavuto ena monga kuchepa kwa kugwira ntchitoyo komanso zipangizo zogwirira ntchito. Iwo adatinso boma likuganizira zonjezera chiwerengero cha azambawa kuti ntchito za uchembere wabwino zipitirire kupita chitsogolo mdziko muno.
sitingasiye pomwe pakuti azamba rate yawo ikhale chonchi pakadali panopa ndiochepa ndithu koma pali mapulani omwe tayika m'malo ndikhulupirira munamva amene president ankalankhula even sona akukamba kuti mwina ma recruitment acheperako komana zakambako kuti ma sectors mwangati kuza umoyo uku titha kupereka ndithu kampata konena zoti ndiofunikira a president akuziwa kufunikira kwa unduna umene waza umoyo ndonena kuti m'malo ngati amene wandima unduna ena ofunikira pakhala kaweva konena kuti tizitha pang'ono kupezeka tikupanga recruit pakana tikamfika 2030 tikhala ndithu ndi mafigures abwino. Ndipo wapampando wa bungwe la azamba mdziko muno Amumuderanji Lipato adati anakakonda kuti boma lonjezereda azamba mdziko muno kuti ntchito zawo zenda bwino. Iwo adati azamba okwana 8,000 ndomwe akufunikira mdziko muno. Vuto loyamba ndi lomwelo la ma numbers. Ntchito imene timagwira sitilipo okwanira. Kuliso azamba ena onena kuti anapanga qualify, they're not being employed. Tinakakonda anthu amene onso alembedwe. Komanso malipiro a azamba. Tinakakonda ndithu kuti malipiro amenewo akwere malingana ndi mene chilili chuma cha dziko panopa. Mawu awo inkosi ya makhosi mbelo achisanu ya mboma la Mzimba idati mafumu nawo ali ndi gawo lalikulu pa ntchito yolimbikitsa kuti amayi apakati asamaberekere ku nyumba. Mwambo wachitika pamutu wakuti azamba 1 miliyoni aonjezeredwe. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti tsopano ukupereka mankhwala atsopano amalungo pofuna kulimbana ndi nthendayi. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo Dr. Lumbani Munthali watsimikiza izi ndi MBC kulilongwe. Dr. Munthali ati boma layamba kupereka mankhwalawa kutsatira kupezeka kwa matenda amalungo omwe sakuchizika ndi mankhwala omwe analipo kale m'mayiko ena amu Africa. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Malinga ndi Dr. Munthali omwe ndi mkulu wa nthambi yoona za nthenda ya malungo mdziko muno, chaka cha 2025 anthu okwana 5.4 miliyoni ndomwe anapezeka ndi malungo omwe ndi ochepa poyerekeza ndi 9.4 miliyoni omwe anapezeka ndi nthendayi mchaka cha 2024. Kumbali ya imfa iwo ati anthu oposa 2,000 ndomwe anamwalira ndi malungo mu 2024 ndipo chiwerengerochi chatsika kufika pa 1,629 mu chaka cha 2025. Dr. Munthali ati chiwerengero cha anthu opezeka ndi malungo chikupitirira kutsika pomwe anthu 600,000 ndomwe apezeka ndi malungo kuchokera mu Januwale mpaka Machi chaka chino poyerekeza ndi anthu 2 miliyoni amene anapezeka mu 2025 nyengo yomweyi. Iwo ati izi zadza kamba ka ntchito zosiyanasiyana zomwe undunawo ukugwira monga kugawa maneti kwa anthu mwa zina. Apa Dr. Munthali atsimikiza kuti undunawo wayamba kupereka mankhwala atsopano amalungo otchedwa dihydroartemisinin piperquine DP kuti athandize pa ntchito yolimbana ndi malungo. Iwo ati mankhwalawa akuwapereka m'maboma alilongwe, Nkhotakota ndi Nkhatabe ndipo adzigwira mothandizana ndi la World Health Organization amene amalangiza mayiko ku nkhani za umoyo analangiza kunena kuti mamoti mayiko azingogwisa mankhwala mtundu umodzi tizigwisa mankhwala ochulukirapo mwina mitundu iwiri kapena itatu cholinga kuti malungo aja tizilombolemesa malungo tisazolowere mankhwala amodzimodzi. Ndife Malawi sinasalire mbuyo ndi dziko limodzi limene nafeso tinayamba kugwisa mankhwala oposera amodzi. So kumalawi kuno tituwiza bela koma tabwera ndi mankhwala anyuwani amene dzina lake timati pa chizungu dihydroartemisinin piperquine mwachidule timangoti DP. Dr. Munthali ati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yofuna kuthana ndi malungo pofika 2030 ndipo ati mpofunika kugwirana manja pakati pa nthambi zosiyanasiyana kuti izi zitheke. Zikusonya ndithu pamene tafika apa kuti malungo akuchepa, imfaso zikuchepa kwambiri. So tindi zaka ziwiri zitatu zinayi tipitirize kuonjezeranso komanso tithandizane mauthenga amenewa afikire anthu zimene zikulangiza nazi anthu ajazigwiritse ntchito. Malinga ndi Dr. Munthali pakadali pano ana oposa 1 miliyoni osaposera zaka zisanu ndomwe analandira katemera wa malungo mdziko muno. Iyo ati mankhwala atsopano amalungo wa DP akhala akuapititsa maboma enanso a mdziko muno
posachedwa apa. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika watsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma lake lithana ndi mavuto omwe amalawi akukumana nawo komanso kugwira ntchito za chitukuko zomwe zisinthe miyoyo yawo. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti wayamba kupereka mankhwala atsopano amalungo pofuna kulimbana ndi nthendayi, ndipo bungwe lotolera misonkho la MRA lati likupitirira ndi ndondomeko yolipirira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi wanthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la World Vision latsindika kuti lipitiriza kuthandiza boma pa ntchito yofuna kuchepetsa kufala kwa kachirombo ka HIV komwe kamayambitsa matenda a AIDS mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la World Vision Malawi, Abutelezi Mvula, walankhula izi kumangochi pamene bungweli likuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV pakati pa wanthu okhala madera ozungulira Monkey Bay. Sotin Ndazi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Bungwe la World Vision Malawi likuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yapadera mboma la Mangochi yomwe cholinga chake ndi kufuna kuchepetsa chiwerengero cha anthu omwe akutenga kachirombo koyambitsa matenda a AIDS pakati pa achinyamata komanso amayi. Mwazina, bungweli likhala likulimbikitsa ntchito yopereka uthenga wa kuopsa kwa matendawa komanso kulimbana ndi mchitidwe wa nkhanza za mbanja, ndipo ntchitoyi igwirika ndi thandizo lochokera ku Global Fund. Polankhula ndi MBC, mkulu wa ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV ku bungwe la World Vision Malawi, Abutelezi Mvula, ati ntchitoyi yomwe ikuyembekezeka kuyamba mwezi wa Juni chaka chino mpaka Julai chaka chamawa igwirika mzipatala zazing'ono-zing'ono za boma zozungulira dera la Monkey Bay. Kwakukulu tikufuna tithandizire kuchepetsa kwa kufala kwa HIV kapena kachirombo kamene kamayambitsa matenda a AIDS kuti pasamakhale kufalikira komapasirana pamene pali njira ndondomeko zimene zakhazikitsidwa zoti anthu atha kumasatira kuti akathe kutetezedwa m'magawo osiyanasiyana. Mawu ake mmodzi mwa ogwira ntchito ku nthambi yolimbana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV mu unduna wa zaumoyo a Matthews Chinyama ayamikira bungwe la World Vision Malawi chifukwa chothandiza pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa matenda a AIDS. Chifukwa chake tinabwera kudzera mu thandizo lochokera ku Global Fund kuti pamene anzathu a US government anachoka a Global Fund apereka ndalama tonena kuti kuyambira chaka chino mpaka chaka chamawa tikhale tikuthandiza zipatala za ku Mangochi kuno makamaka mbali ya ku Monkey Bay kuti anthu amene anali dera limenelo asakhuzidwe ndi kusiya kwa zintchito zimene zimathandizidwa ndi boma la America. Ntchitoyi ndi imodzi mwa ntchito zomwe bungwe la World Vision likugwira pofuna kulimbikitsa anthu kupeza thandizo lokhudza kupewa matenda a AIDS kapena kuchepetsa kufala kwa kachirombo ka HIV m'maboma omwe akupezeka m'mbali mwa nyanja, ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti atsikana akukwaniritsa masomphenya a moyo wawo. Bungwe la MRA lati likupitirira ndi ndondomeko yolipirira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi wanthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Mkulu wa bungweli a Felix Tambulasi wanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani kupempha any business omwe atseka sitolo zawo kuti atsegule ndi kuyamba kugwiritsa ntchito ndondomeko ya EIS. Elin Chimoyo wadza ndi zambiri. Kuyambira pa 1 May, bungwe limene lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA lakhala ndithu litatsegula kuyamba ntchito yake kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopano imene yotolera msonkho wa VAT umene tikutcha kuti
EIS imeneyo pa Chingerezi kuti electronic invoicing system imene ikulowa m'malo mwa ndondomeko imene yakhale kugwira ntchito kale imene imatchedwa electronic fiscal devices amene ndithu anali makina amene amayikidwa msitolo zosiyanasiyana kuthandizira ntchito imene yotolera msonkho wa VAT umene amalipira ndithu ndi anthu ogula malonda kudzera mitengo yosiyanasiyana imene amakhala akulipira pa katundu osiyanasiyana. Tsopano pakhala ndithu chikhazikitsireni pakusonyeza kuti anthu ena ochita malonda akuoneka ngati kuti sakufuna ndithu kuyamba kugwiritsa nawo ntchito ndondomeko imene yatsopano. Taona ndithu sitolo zosiyanasiyana zotseka kuchokera ndithu sabata yatha imeneyi pamene ndondomeko imeneyi idayamba. Koma pakuyankhula pa msonkhano umene wa olemba nkhani kumeneku ku Msonkho House, Commissioner Felix Tamblas atsindika kuti iwo ngati MRA kapena kuti ngati boma sikuti akhala kuti avomereze zimene zikupemphedwa kuti ndondomeko isapitirire kugwiritsidwa ntchito. Iwo akuchilimika kuti ndondomeko ikhale kugwiritsidwa ntchito chifukwa ikutanthauza kuti dziko la Malawi likupita chitsogolo makamaka pa ntchito za makono kapena za makina amakono zija pa Chingerezi timati technology zimene zosonyeza kuti tikuyenera kupita chitsogolo kotero sakufuna kubwerera pambuyo. Ifeyo tipita pa chitsogolo kuti ndondomeko zimene zitazikazi chifukwa tikukhulupirira kuti anthu amene amapereka msonkhowo ndi cholinga chawo kuti msonkhowo wathandize. Ndiye ife takhulupirira kuti ndondomeko imeneyi ionetsesa kuti tikulondoloza ndalama ya munthu uja amene akupereka msonkho kuti ikafike ku boma. Tikasiya zimenezi tikhalula kwa ndife chifukwa tikhalula alipira kuteteza msonkho wa Malawi amene ali kumuzi kuja amene afuna kuone chitukuko muziko muno olephera tikhala ife. Ndiye ife kusafuna kukhala olephera pofuna kupathandiza Malawi kuti tilondoleze msonkho wawo. Ndondomeko imeneyi tiyipitiriza pasogolo. Kupatula pamenepo palinso kutsindika kuti ndondomeko imeneyi ithandizira kubweretsa chilungamo pamene ntchito imene yotolera msonkho wa VAT imayendera chifukwa pali ena ndithu ndondomeko yakale imene timati EFDs ena amatha ndithu kupeza njira zozembera kusalipirira msonkho umene wa VAT. Chonsecho makhala kuti msonkho uja munthu amene wagula katundu walipira kudzera mu mtengo umene amutchaja. Koma ndi ndondomeko imene yatsopano akunena kuti zithandizira kuti azitha kutsata kuti katundu akulipiridwa motani ndipo ndalama zimene zatoleredwa ndi kampani kapena kuti mabizinesi osiyanasiyana pa ntchito zimene pamadulidwa msonkho wa VAT ndi zochuluka bwanji kuti athe kuonetsetsa kuti boma likupitirira kutolera msonkho uliwonse umene ukuyenera kulipidwa mdziko muno kuthandizira chitukuko cha dziko lino. M'malo mwa MBC kuchokera kuno Blantyre ku Msonkho House, ndine Elin Chimoyo. Banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za wanthu opuma pa ntchito zakwera kuchoka pa 3.5 trillion kufika pa 8.8 trillion kwacha pofika mwezi wa Disemba chaka chatha. Modzi mwa akuluakulu ku banki Ashamiso Malikano wanena izi pa msonkhano omwe kampani ya Nico inakonzera makasitomala ake ku Lilongwe. Amalikano ati ndalamazi zikukwera ngakhale pali nkhawa yoti kampani zosunga ndalamazi zilibe chidwi choyika ndalamazi ku magawo ena achuma. Zambiri mulipoti la Trust Office. Ngakhale kuti ndalama za anthu opuma pa ntchito akuti zakhala zikukwera, mmodzi mwa akuluakulu ku Reserve Bank Ashamiso Malikano wati mavuto monga kupereka ndalama zochepa komanso kuchedwa kwa makampani ena kupereka ndalama za pension ndi ena mwa mavuto omwe akuchuluka pa ntchito za ndalama za pension. Amalikano aonjezeranso kuti boma layika ndondomeko zapadera kuti ndalama za pension zisayikidwe malo amodzi monga pansika wa masheya. Lamulo limene lolo ndikuti zithandizira kuti ma pension assets asakhale pamalo amodzi kuwateteza ma members kuti in the event kuti mu asset class ina isinachite bwino ndalama zimene zili malo osiyanasiyana, malo ena zitha kuchita bwino, malo ena ayi. In the end member yo tikuthandiza kuti ma benefits ake akhale otetezeka. Polankhulapo kumbali yawo, mkulu wa kampani ya Nico Pension Gerald Chima ati ndalama zomwe kampani yawo yakhale kusungira anthu ogwira ntchito zakweranso mchaka chapitachi. Amene ali
katikati mwa ufulu pension fund tapereka return ya 90%. Ma pension fund amene ali mu Timasuke pension fund atapereka return ya 146%. Ndinenso 146%. kuphatikiza pa ndondomeko ya ndalama za anthu opuma pa ntchito zomwe ndi zokakamiza mwa malamulo, kampani ya NICO yayikanso ndondomeko zapadera kuti anthu omwe ali ndi chidwi chosunga ndalama paokha kwa nthawi yayitali athe kutero. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero, Faith Chinzimu ndi Rose Kabzere akhala nawo pa masewero a timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana osapitirira zaka 20 yomwe isewere ndi Nigeria loweruka likudzali pa bwalo la Bingu. Masewerowa ndi olimbirana malo ku mpikisano wa dziko lonse. Osewerawa sanali nawo pa masewero oyamba omwe Malawi inagonja ndi zigoli ziwiri kwa du dziko la Nigeria sabata yatha. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno watsimikiza za nkhani polankhula ndi MBC. Inde taluza koma sikuti atimaliza tikadaphuphabe andi ndimafuna ndisimikize kunena kuti ma player ena amene amamenyanso mwanda 20 sanathe kukhala nawo pa masewero oyamba chifukwa chonena kuti ma player analiso ndi ntchito zimene amenena kutumika matimu awo. Ife ngatafamu titazionikira zinali zomveseseka kunena kuti ndoyenera adi atumikire matimu awo. Tukamba ngati za Faith Chinzimu ameneyo amamenya kuja mpikisano wa ku Europe kumapeto finals. Ife tinaona ndi kuti akathandizire timu yake, ndipo tiyamike Mulungu, tiyamikeso Faith, tiyamikeso timu yake kunati timu ija sopano ya wina kwa nthawi yoyamba. They've won the championship. Komanso tukamba za player wina amene tikunena kuti ndi Rose Kabzere amene amamenya kuja ku France. Amene yiso timu yake imavutika kunena kuti inakatha kupangidwa relegated, anandipempha kuti kunali magame ofunikira kuti akamenye nawo. Titaonanso sitinakakamize kwambiri, koma tinene kuti maplayer osewa anatisimikizira kuti akubwera. Ndipo mwachifuniro cha Mulungu tili ndi chiyembekezo kuti maplayer akhala akubwera ndikuti joina pamene tikumenya na Nigeria. Ndipo pokhala kuti tikumenya pa home ndipempha Malawi kunena kuti tikabwere maonyinji Saturday pa Bingu National Stadium kunena kuti za support asikana athu, ndipo asikana athu ali ndi chilichonse chothekera kunena kuti tikachite bwino. 2-0 imene asogola anzathu aku Nigeria angosogola chabe, koma tikuti Malawi ili ndi kuthekera kuti ithaku. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika watsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma lake lithana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo komanso kugwira ntchito za chitukuko zomwe zisinthe miyoyo yawo. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti wayamba kupereka mankhwala atsopano amalungo pofuna kulimbana ndi nthendayi. Ndipo bungwe lotolera misonkho la MRA lati likupitirira ndi ndondomeko yolipirira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi wanthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.